Nĩmũũtwaa syana vu, lakini yu syana tũtwaa vakuvĩ na kwa county commissioner. Vu vo ve nyũmba yitũ vala syana isu nini itwaawa. Ndũkaĩvaa kĩndũ mwana ũsu wĩtwaa vu. Ve nurse ũkalĩlasya syana isu, nĩmaĩsaa lĩu, makakoma, ũkathi vu nĩ vandũ vaseo. Kwa ala mena syana nini, ũtenda ũtinda nake vaa, mũtwae vu. Tyo mwĩsĩ maũndũ aa syana ũndũ syĩkwa matukũ aa, ndũkatie mwana. Gavana ndenda ona mwana sokonĩ. Twaai syana vau. Nĩ asante, Your Excellency. Kala kavika myaka 3 kwambata, daycare, I mean, ECD sitũ syĩna lĩu na syĩna yĩia. Syatwaai vu makaya na maisoma. Ti ĩmwe, nĩ asante. Kwa ngavana witũ, all protocols observed. Andũ ma Mĩtumba mwĩ aseo, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Rita Ndũnge, ĩla ĩngĩ mũmbĩtaa ata? Nyie nĩenda kũmũnenga pole, nũndũ ĩla Her Excellency ũnookie ũmũnenga pole, ndyaĩ vakuvĩ. Your Excellency, nĩenda ũkũtũngĩa mũvea wa mwanya mũno, nũndũ ĩla mwaki ũũ wakanie, ithyĩ mawaziri nĩwatũtũmie vaa. Na Your Excellency, naĩ vaasa, naĩ Kola, kũya kwitũ mũsyĩ. Ĩndĩ nookie teketeke, nesĩla vaa kalĩ, na navika vaa. Nyie, Your Excellency, nĩseng'a ũkomaa saa siana, nũndũ mũthenya ũsu nĩwathĩnĩkie mũno. Your Excellency, nĩwathĩnĩkie mũno. Wesa kwĩthĩa coordination ĩla yaĩ vaa, yaĩ masimũ, masimũ, masimũ. Na mawaziri mavika vaa, na twekalany'a na andũ aa na twaĩanĩa vamwe. Nĩw'o kana ti w'o? Your Excellency, andũ aa nĩnoonie maĩa mũno na meew'a woo mũno. Na mwaki ũla waĩ vaa ũyaĩ mwaki wa ũvosya na mata, ĩndĩ nĩtwoonie mashini sya county, fire extinguishers. Your Excellency, ii sya Masakũ, kĩw'ũ syavingũwa kĩla vandũ. Mazima moto mauma kĩla vandũ Masakũ yonthe, nũndũ waku, Your Excellency. Na andũ maasya vai kĩndũ waakũna. Ĩndĩ, Your Excellency, andũ aa nĩ witness, na nyie nĩ witness naĩ vaa, nekala nenyu nginya kwakya. Mbaitũ, tiw'o mbaitũ? Nĩenda mũitavw'a ũvũngũ. Excuse me. Okay, nĩ sawa. Okay, nĩ sawa. Ve kĩndũ ngwenda ũmũtavya mbaitũ. Sisyai mũikengwa. Sisyai mũivũvũanw'a. Ekai ũvũvũanw'a nũndũ wa mama na atĩ nĩ mũndũ mũka. Nĩmwakwatya? Aatya aka meũta mĩtumba. Aatya aka meũkũna biashara vaa. Nĩenda ũmwĩa ũngamai na mama. Na mama nũkũũngama nenyu. Nũndũ mama nũmwĩkĩĩte ngoonĩ. Nĩũtindanĩtye nenyu kuma ĩvinda yu, na nũyũ vaa, na endeea kũũngama nenyu nginya wĩse kwĩthĩa nĩmwa settle down. Maũndũ ma siasa tĩkĩei kando. Nĩmwakwatya? Maũndũ ma siasa tĩkĩei kwĩkĩa biasharanĩ sya mwene nthĩ. Ti sawa? Nyie nĩenda ũmũkũlya, nĩmũnenga mama two term? Nĩenda mũkĩlye moko elĩ. Ũkĩlyai moko elĩ. Two term kwa mama. Na mũinenga mama two term, nĩmwĩsĩ nũũngamĩte na His Excellency Kalonzo Musyoka. Na vai kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩũtuma mama atonyatonyangwa metho, nũndũ nũũngamĩte na mũsumbĩ ũla ũkĩte. Nĩmwakwatya? Nĩenda mũnenge Wiper. O na mwĩ na kĩĩo, o na kwĩ na ũtanu, kwanengei Wiper. Nasya Wiper, nĩenda mũkomboe Kenya, tiw'o? Aya, Wiper! Wiper! Wiper na Kalonzo! Wiper na mama ngavana Wavinya! Wiper na kana Rita! Maũndũ ma kũtũetee kayelo vaa, tĩyĩtĩkĩla. Asanteni, may God bless you. Thank you. Ma Mĩtumbanĩ mwĩvo, kwa tũkethanĩei, Mungu ni mwema kila wakati. Ndũkethye mũnyanya ũno ĩmwe nĩavũĩla na ndĩ ũkengeta. Your Excellency, nĩenda ũkũtũngĩa mũvea mũno. Asũngũ maasya, "The true test of leadership is in the moments of crisis, not when everything is working and everything is okay." Governor witũ, you have been tested over time. Since the first day you were sworn into office up to date, we have had many instances that have been there to test your ability to lead this county of Machakos. Nakumbuka wakati tulikuwa na mafuriko kule Mavoko, Athi River. You are on the front line, ukivaa gumboot, ukiokoa watu kwa manyumba, ukienda na mashua, na ukitafutia mablanketi, na ukitafutia wao vitu ya kujisaidia, hata chakula. Tumekuwa na crisis mingi. Juzi tulikuwa na flooding ambayo ilikuwa imezingira wamama wengi kule katika mto Athi. Gavana mwenyewe alienda pale kuokoa wale. Not once, not twice, but many times, Governor Wavinya Ndeti has proven her mettle. She has proven her tenacity, her ability to be there, respond, and sort out the issues when the duty has called. This time, people thought that she's going to fail. Wakati moto iliwashwa na wale walikuwa wamepanga, watu walikuwa wanafikiri Gavana Wavinya ataanguka. She was there in the middle of the night coordinating rescue efforts kuhakikisha kama tumeokoa soko yetu. Wengine wakiwa wamelala, wengine wakikuja hapa bila suluhu, na baadaye gavana alikuwa hapa the very first day to offer a solution kwa wale ambao walikuwa wameumia. She was here to cry with you na akawapea ahadi. Leo tumekuja kutimiza ile ahadi, si ndio? Naona mawingu yametanda na giza karibu inaingia. Kwa hivyo ni wakati mwema sana tumsikize gavana wetu. Na niwaambie, viongozi wa aina hii si wengi. They are very few. And I want to tell you, the people of Machakos, it's only God who bequeaths a people such leaders. Niwaambie, wakati tulikuwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, kiongozi, rais mwenye alikuwa mzuri katika nchi yetu ya Kenya, watu walikuwa wanaona ni kawaida kuwa na viongozi kama wale. Niwaambie, sasa tumekuwa na marais, lakini tunalilia Mwai Kibaki mwenye tulikuwa naye. Saa hii Mungu ametusaidia kupata gavana Wavinya Ndeti mwenye ameleta timamu katika kaunti yetu ya Machakos. Ule mwenye ameequate, ameequalize kila mtu. Mwenye anahakikisha ule ako juu, ule ako chini, ule ako katikati, wote wanasikizwa na wanapewa equal attention before government. Because we say all of us are equal before God, before law, and before government. Governor Wavinya Ndeti, we want to appreciate you because you've been able to equalize all of us, to understand all of us, and to respond to our needs in the right measure. Kwa hayo mengi na machache, tumkaribishe gavana, tusimame na yeye, tumpatie two term, ama namna gani? Watu wa Machakos, mko na term ya gavana, mko na two term ya gavana? Tubaki tukiketi, tubaki tukiketi sababu mwenzangu hajamaliza, sababu Waziri Munyaka ndiye anamalizia, sababu ni docket yake. Lakini nauliza, nyinyi mko na two term ya gavana Wavinya Ndeti? Mko na two term ya gavana Wavinya Ndeti? Na mko na two term ya, mko ready kuingiza Kalonzo Musyoka? Hello? Nyinyi ni watu wa Kalonzo Musyoka? Hebu nione Wiper ya Kalonzo Musyoka. Wiper! Nyinyi hamtaki kukomboa Kenya, sauti ya kukomboa Kenya iko wapi? Wiper! Wiper! Wacha Waziri Munyaka atumalizie, alafu amwalike gavana. Nĩasya, nĩkwaneenwa mũno, na nũndũ ngavana nũkũnidi ũneena naitũ, kyakwa no kũtũnga mũvea mũno vala ve ngavana waitũ, nũndũ wa kwĩtha kĩĩ kyeethĩwa, anaũngamie na andũ ma Mĩtumba mũno. Na nditũngĩa andũ ma Mĩtumba mũvea mwingĩ mũno, nũndũ namo nĩmanethĩiwe me atulivu, matekwenda kwĩthukĩĩsya ndeto ila syumĩte nza. Nĩasya kwa ngavana wetu, business yake ni kuhakikishia watu wa Machakos ya kwamba amefanya ile kazi aliwaahidi. Machakos ni kazi tu, ni biashara, hakuna kitu ingine. Nĩasya nĩtũnga ĩngĩ mũvea nũndũ wa department yakwa, department ya devolution, ĩla yalikile immediately after that. Mooka kũ provide security, nũndũ keka ti security, nĩasya ivanda iya ingĩ itavĩte syĩtha syavikĩiwe mũno. Na nditũngĩa county administration pia mũvea mũnene, nũndũ ĩmanalikile na moosania data ĩla ĩnendekaa. Nasye kana governor ena mĩvango mĩseo, nũnatũtũmie immediately tathi ũkomana na committee ya soko na ma engineers maitũ tetha namo, na kĩndũ kĩla andũ ma soko manendaa nĩkyo kĩnafactiwe. Kwoou nũndũ nĩmaneena, nĩmaweta kĩla tĩneekie katika committee isu, no kĩndũ o kĩmwe tu neew'a manakũlĩtye kĩnoolile kana traders mependekeza, Your Excellency, matũngwe kĩla mũndũ o vala onaa. Ĩĩ, nĩ ngewa ya w'o? Nĩ kya w'o? Kwoou, ngavana, kĩu nĩkyo kĩũlĩte, the 226 traders nĩmaũkũlilye nĩ kana kĩvanda kĩyakwa kana soko yakwa wĩthĩe matũngwa o vala manaĩ. Kwoou nĩasya nũndũ wa saa, eka nĩvike vau. Na mũyĩw'a mwĩ atw'ĩke mũno, na mwĩmanya ngavana nũmwendete, na vaa mbee witũ vena syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno ila ũnũũthi ũthũkũma naitũ. La mwisho, kwĩ andũ Akamba, kwĩ andũ matanĩaa ũvĩtũkanunĩ ta andũ metawa atonyi ma kyaũ? Atonyi ma ng'ondu. Ĩla kũtaĩ wĩtĩkĩlo, ve andũ metawa atonyi ma kyaũ? Na nĩtĩkwona andũ amwe wanasiasa mayenda ũsemba na incident ĩno nthũku mũno kĩsiasa. Kwoou tiasya, vaa ithyĩ tĩikwenda siasa, tienda wĩa, tienda kũeta na kyaũ? Na kwĩka. Asanteni sana, Ngai amwĩke nesa na vidio ĩla mũnaĩ nayo, nũndũ nĩsĩ ngavana ĩwoka na mĩvango mũseo. Mũyĩkĩa nĩ kana Masakũ yitũ yĩendee na revenue ĩyĩendeea. Thank you. Enda tũkĩle tũkĩthokya gavana waitũ, gavana waitũ jameni. Suomi ũseo waku keka ata? Suomi ũseo waku keka ata? Nenge ishangwe, tũngamei jameni, thokye gavana. Nenge ishangwe sya gavana Wavinya Ndeti. Aha. Karibu sana, Your Excellency. Ũneene na andũ maku. Mbaitũ mwĩ aseo? Sawa. Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Yu ĩkalai nthĩ tafadhali. Ndinokie va, wache tu nini? Ndinokie va. Na namwĩa nĩ mumano na kyaũ? Mumano na stress. Nĩnamwĩa nĩ mumano na stress. Na namũtavya, tĩivika wa katano, nĩngũmanya ũndũ ngwĩka ata? Ũkwĩka. Ve kĩndũ kĩũmbĩw'ĩthya woo na kĩkambĩkĩa kyeva ngoonĩ mũno. Andũ mayenda kwosa ũthũku ũla wĩkĩkie andũnĩ kĩsiasa. Ve saa sya siasa na ve saa ite sya siasa. Andũ menda tũkũne siasa, no tũkũne. I don't have a problem with that. Nũndũ onakwa vau nĩ o sawa. Nĩtakwatĩanĩa. Lakini vavika vandũ, andũ maitũ nĩmakwatie thĩna na nĩmenda ũtethyo wa mailika siasanĩ. Vava, vaa ve andũ mamanyĩĩte. Na nĩnenda ũmatavya mũtanikoma. Na nĩmũmanya ninyie ngavana wa Masakũ. Nĩtakwatĩanĩa mbaitũ. Nũndũ ndwaĩle kũka kũincite andũ. Ndũnatethya andũ, ndũnamanenga kyaũ. Ũsu nĩ mũoi. Ndũnatethya andũ, ndũneka ata, na ũyũka kwambĩsya kũma incite. Mo mayenda ũtethew'a kũka kũmea syĩndũ ite kyaũ, ite vala syĩ. By the way, nĩmew'ĩa tei mũno. I feel sorry for you. Na Ngai nĩwe ũkũmanya ũndũ ũkwĩkana nenyu. Nũndũ nyie ve syĩndũ ndakũnaa. Ve syĩndũ ndakũnaa nyie. Vala voka syĩndũ ta ithi, vala mwene nthĩ ũkwenda ũtethew'a na ve na thĩna. Vau ndivaetae ngũĩ nyie. Na vala andũ makwa makwata thĩna, ona kembwa nĩ va, nĩnĩendaa vo, ngatata ũmatetheesya. Ndekwenda siasa nũndũ mwĩ syana syakwa. Nĩmũmbelewa? Andũ makekwa mayasya ngalĩ kyaũ, ngalĩ keka, ngalĩ syakwa iyaavosya kĩw'ũ vava, soko ii syonthe iembwa syavĩe. So, vava nĩmwĩthĩa kĩndũ. Andũ mekana na siasa sya ũtumanu. Nĩtakwatĩanĩa. Na andũ nĩmaime, nĩmaekane na wana. Andũ nĩmaekane. Andũ nĩmaime nĩmaekane na wana. Nũndũ mwaete wana, let me tell you, mwatinda mũyĩthukĩĩsya andũ aa matesilya kũete wana, ninyw'e mũkaasya. Na keka nĩ ngoo, ona vaa ndiũka. Nĩmũmbelewa? Lakini ndimanya vaa no andũ angĩ mena ũtumanu menda kwasya andũ makwa. Lakini nakwa, tata ambĩie, kuaa mũndũ kũlingana na akili yake ũndũ yĩana. Tata ambĩie ũu. Kuaa mũndũ na kũlingana na akili yake ũndũ yĩkĩte ata? Yĩana, nũndũ we enda oke anangĩe andũ angĩ. Kembwa ndwĩ mũoi, wũka ũtavya andũ syĩndũ sya ũvũngũ nĩkĩ? Nĩ kenda mambĩsye kwĩka maũndũ maema ũtetheka, maendee na ũthĩna. Ũsu nĩ mũndũ kwendea andũ ũseo? Andũ ma Masakũ ĩ, nĩwĩsĩ vaa ve amwe matambĩsĩ, nyie ndiwetaa ũndũ ndatonya. Ala mambĩsĩ nĩmesĩ ũu. Na kĩla ndatonya nasya ndyĩka ata? Nengĩ wĩ ndwaa va? Ve vandũ ndwaa? Nakwĩa nditonya ndyĩka ata? Lakini kĩla nditonya nasya nĩngwĩka ata? Nĩngwĩka. Ala mena incitement vava na nĩnĩmwĩsĩ, na nĩnĩmũmakĩie, tĩkũmane, nĩmũũmanya ĩ, o nakwa nĩ simba jike. Tei nũkya, mũndũ ũkũlikĩla katĩkatĩ wakwa na andũ makwa ndina time nake. Na saa sya siasa ite vala syĩ, I don't have time for that. Kĩla ngwenda nĩ vaa vakwa na mĩtũkĩ, andũ makwa masyoke wĩanĩ, Christmas ĩtanavika, mekĩe stock mambĩsye ũta syĩndũ syoo. Na nĩenda mũmbelewe ta nĩ mũtongoi wenyu. You still have to understand me. Nĩenda mũmbelewe. Nye ve syĩndũ imwe ndakũnaa, ta syĩndũ isu sya andũ vava kũka kwĩka incitement. Mwaĩw'a ndiũka ũmwĩa vava ekaingania kĩ kana kyaũ? Tyo mo matindaa mokĩte vala mwĩ. Nĩ kyaũ mamanthaa vala mwĩ? Nĩ kenda mamanye ũndũ meũmũtaanĩsya na kyaũ. Nakwa malike vala mwĩ mamũvenae. Nĩtakwatĩanĩa mbaitũ. Kwoou andũ makwa ma mĩtumba, nye nĩenda ũtũngĩa athũkũmi makwa mũvea, na athũkũmi makwa na mwaneenewa ata mũikew'e ũndũ. Nũndũ keka ti inyw'ĩ, nĩnaneenaa nenyu o na ngĩla saa 8 sya ũtukũ, masembete kĩla vandũ, mamanthĩte tankers, nĩnakomaa vakuvĩ saa 10 sya kwakya, na mũndũ ena audacity ya kũka kwasya, "Vaa wĩa ndũneĩka ata?" Inyw'ĩ mwĩtĩkĩla ũkengwa nĩkĩ? Ĩwe? Mwĩtĩkĩla ũkengwa nĩkĩ? Mwĩtĩkĩla kwĩthukĩsya siasa sya ũvũngũ nĩkĩ inyw'ĩ? Nyie nĩ mwĩsũkũũa wa Syĩnze. Ĩĩ, wa Mbũlũngũ. Ndumĩte. Nĩtakwatĩanĩa mbaitũ. Na nisonga kidogo hapo. Mi nataka kuona watu. Mnanifungia kuona watu wa jamani. Nĩmo nĩũkĩte ona. Ndiũkĩte kuona mĩongo yenyu. Nĩtakwatĩanĩa. Kwoou nĩenda ũmwĩa ata? Andũ aa menda ũmũlikĩĩla mwae, umanwai namo. Nye ndi ũvũngũ. Na kĩla kyakwa naneena nĩnĩkaa ata? Mũndũ ayũka ũmũtavya kĩndũ kya mama, mũtavyei nesa ĩ, ekai tetele, aeme kwĩka ata? Kwĩka. Nĩtakwatĩanĩa. Yu mayũka ũmwĩa ĩ, nĩmũvetanga vava, nae nĩmwĩka ata? Nye ve kĩndũ ngwenda va? Ya. Kĩla mũndũ ndatũngwa vala ĩkĩte ata? Ilye. Na ũmanya aũme aa nĩmangĩie mũno. Nĩononie metana mwethya vaya mũtitũnĩ. Mathi makw'a andũ ma Kĩbwezi, ma Kĩkũyũ, ma va, mokolĩla mũndũ mũka wĩva. Na ala maitũ nĩmo atumanu, o na ma MCA amwe maitũ nomo meũtumĩa onumanga. Nĩmũmbelewa ĩndĩ? Andũ aa maendee na ũmanya ũndũ meũmũvata kĩla kyenyu kĩseo. Na wamatavya nĩ namo. Nĩtakwatĩanĩa. Woo nĩ kanyw'a, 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 kanyw'a. Talk, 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 talk with no action. Mũnuka mũthei ũtatambĩie ĩleve ĩthei yĩ kyaũ? Ĩleve ĩthei yĩ kyaũ? Yĩ kelele. Tafadhali. Caleb, wewe kaa kwa kazi yako. I've never mentioned you by name. Caleb, kuna kazi ya MP kama hujui, ndiĩsĩ kana waendie sukulu kana ndwathi sukulu. Caleb, ve wĩa wa MP na ve wĩa wa governor. Na kembwa ndwĩsĩ, enda ũkũlye speaker wa County Assembly aũtwae Kenya School of Government, ũkavundĩw'e wĩa wa MP na wĩa wa kyaũ? Wa governor. Eka ũlikĩla wĩa wa governor. The markets have got nothing to do with governor. Ona soko ĩya yĩ vaya mũtitũnĩ, ona kembwe now'o nanengiwe contract, soko ĩsu nĩ yakwa, na ninyie ngamĩcontrolĩa. Nĩtakwatĩanĩa mbaitũ. Yes, andũ maeke ũlikĩla wĩa ũla ũte wa kyaũ? Ũte woo. Kĩla mũndũ alike wĩanĩ wa kyaũ? Wake. Ve wĩa wa MP na ve wĩa waũ? Nĩtakwatĩanĩa. Ve wĩa wa MP na wĩa waũ? Wa governor. Andũ nĩmaekanĩa kĩvũvũ. Nĩmaekanĩa kĩvũvũ kũtinda malikĩle nini wĩa. Lũmwa nthĩ kwaku, nakwa ndilũmwa nthĩ va? Kwakwa. Mũndũ ayũka ũtaveta vaĩte kyaũ? Nĩ mũndũ, no inywe mũndavya, okĩte ũtaveta vaĩte ya kyaũ? Iya. Kembwe ĩ mũndũ mũseo ĩ. Ndũke ũwĩkĩa andũ aa ũmeni pole nĩ MP wenyu, ũsu nĩ wĩa wa ngavana, lakini nye nĩngwĩka ata? National government yenda ũmbakĩa soko, ninye mbandĩkĩa valũa ĩkangũlya, na ngamũnenga nĩmũkũlya ĩ masoko ala nakĩwe 15 nthĩnĩ wa county government ya Masakũ onthe no Caleb ũetete. Ala me Kathiani nĩwe ũetete. Ĩla yĩ Syokimau nĩwe ũetete. Ĩla yĩ Mlolongo Phase 3 nĩwe ũetete. Ĩla yĩ Ndũnyũ Sabuk nĩwe ũetete. Na yu amũkenga ata soko nĩ yake. Nĩtakwatĩanĩa. Aka masukulu ngolova ta Ndindi Nyoro. Nĩtakwatĩanĩa. Atũetee mbasi kĩla vandũ ta mũnyaka. Atũetee malami. Atũetee malami 10. Na nĩ 12 ala mũnyaka waakie Masakũ. E MP. Nĩtakwatĩanĩa. Mũnyaka e national government. Nĩtoonie kĩla waetie Masakũ. Ona e kũu nĩwatavie. Mũnyaka ti ũndũ ũmwe na tũla tũvii, imwana itũmawa ikathi ikasyĩme, syasyĩma syakwata tũvii, iĩĩa va kũu. Mũnyaka akwataa tũngĩte mũsyĩ. Nĩmwĩaĩ akwate laini wake. Na nye ndiũneenea, but I'm telling you, stick to your job. From now on, if I find you getting involved with my work, you will know I am the governor of Machakos. Lika lainĩnĩ yaku. Tupatiane heshima bwana. Awani, vai MP ala angĩ, vai MP ona ũla ũngĩ ma county ila ingĩ, nonaa mailikĩla wĩa wakwa. Ũũ nĩwe ngwona asembie ũkolikĩla mawĩa mau. Ma Wavinya na aiete bad blood between me na national government. Wenda syĩndũ vala ve Ruto, enda ũmũtavye kĩla ũendeka ũthi ũtũmĩa syĩtwa akwa. Ĩla mwathi kũvoya syĩndũ kũya kwa Ruto, mwenda mũkasya, "Wavinya, Wavinya, Governor Machakos, Your Excellency the President." Hawa ma MP wako kama Caleb, kama anataka kitu kwako, akuje akuombe, awache kutumia jina ya Wavinya. Awache kutumia jina yangu bwana. Kama ni vitu yake, asikuje atakupatia pressure ati Wavinya akafanya, Wavinya akachukua mnyaka, Wavinya akafanya. Yeye afanye yake bwana. Awache kutumia jina yangu. Na wale wanakuja kwako huko kutumia jina yangu kuweka fitina, wajue katiba iko very clear. You and I have to work together in collaboration. Ujinga yao mimi sitaki. Nitakwatiania. Kila mtu ashike laini ya. Mawaziri wako akija hapa akitaka kufanya kazi, I normally support them to do work. Hakuna kitu moja national government imesema inataka kufanya Machakos County, mimi nikakataa. Kwani nitumanĩte ata? Nitakuwa mjinga aje? Nitakuwa mjinga aje mimi nikatae? Hata mkitaka kuja kunijengea ghorofa juu ya kichwa, kujeni. So long as it is for the people of Machakos, nitasema ni asante. Nitakwatiania. Ai, mwĩlea maendeleo, tĩlea maendeleo. Chao, maimbetee kĩla meũmbetea. Ona kembwa membea nĩ inose vaya. Nĩngũthi nĩkyose. Na ndiĩka ata? Ya syĩndũ sya vitina sya andũ kũtinda mũthĩnĩtye andũ ngoo. Yani nĩnethĩie vava ve, you know, let me tell you, something is not right. Na andũ amwe ve syĩndũ ite sawa. Something is just not right. Ve kĩndũ. Ndyĩsĩ andũ amwe maveva moo nĩ ma kyaũ. Something is not right. I'm telling you. Ve kĩndũ kĩte sawa. Nũndũ ĩ, ya. Andũ maku ĩ, Waĩle ũmwonia nzĩa ĩla ya w'o ĩ kana ngi ũsĩnĩ. Ti sawa? Ndinamwĩie moka ĩmwe imũkose. Ona mũtitũnĩ nĩnameie moka, endai vyũ. Endai na mũyĩka ata? Mam, nĩnameie aiee, manambĩa mama, eka tĩtĩka meĩtĩ, namo namea aiee, vindya iki. Kĩla mũndũ oka nĩoke anene syake na ayĩka ata? Endai mũkutanonĩ, mwetele mũtunĩvw'e na mũyĩnũka. Na mwĩmanya kula no syaũ. Nũndũ nangĩthya kotienda kaona mũndũ. Mũndũ oka ndoke anene. Na amina. No kĩkũta andũ ma kyaũ. Kwoou nĩendai andũ makwa ma Masakũ mũmbelewe nesa. Tyo mwĩsĩ tumĩte va Ngelanĩ. Tĩkatũa va? Mua. Nyie nĩ wenyu kana ndi wenyu? Vaa nĩ mũsyĩ kana ti mũsyĩ? Ona soko ĩno ngasisya, nĩnĩsĩ no nĩthĩe ona andũ amwe ti ũko. We awoyĩkyevia ndũnyũ. Eh? Ndũkekyevia kyaũ soko. Nũndũ nĩkya yĩkathi ũvalũkĩla mũndũ wa kyaũ? Wa mũsyĩ. Nĩtakwatĩanĩa. Kwoou andũ makwa ma Mũtumba nĩenda mũmbelewe. Nyie ti ala anasiasa mwĩsĩ. Kana maybe ala mwekalaa namo ala movũngũ. Me, I'm not that kind of person. Nĩmũmbelewa? Nĩenda mũmbelewe nesa nyie. Me, I'm a different person. Na syĩndũ sya ũvũngũ kana kwĩawa mwĩkĩte ũkengwa kana mwĩka ata. No nũke vava, ndeto ila naumya nĩmbĩthaw'a nĩitanyukĩte vyũ. Nĩtakwatĩanĩa. Na ndiũka kwathana kĩndũ nĩmbĩthaw'a nĩsyaĩtye vyũ ngona kĩndũ kĩkĩ no nĩke ata? No nĩke. Kwoou nĩenda tĩaminiane. I want you to believe in me. Nakwa ndi believe in you. Yu kembw'a nĩw'a ĩloli mwĩ yĩvingĩwa vaa yĩkete kĩw'ũ. Eh? Ĩla ngĩ tĩinokia vava tethĩa atĩ iveva. Mwendaa tũke vave na kĩtoo kĩu wĩthĩe atĩ iveva. Ĩloli yĩũkĩte kwĩta kĩw'ũ. Nĩ kenda tĩkale tĩ na kyaũ. Nũndũ twoka taũlũkĩlwa kĩtoo kĩu ĩngĩ andũ mesyoka mawae. Mawaa masivitalĩ syakwa isyoke syĩke ata? Nyie nĩmbĩthaw'a nonaa vaasa. Nĩmũmbelewa? Kwoou mũndũ aiũtavya kĩndũ kya wavinya, mwĩaie, ekaĩ, teteele. Tone kĩu ũkũtũtavisya nĩ kya w'o kana nĩ kya kyaũ? Nĩ kya ũvũngũ. Na mwenda kũlyai andũ ma Kathianĩ, nyie ala mambĩsĩ na mavoko. Eh? Eh? Chairman tyo mbĩsĩ. Nyie naweta ũndũ wakwa nĩmbĩthaw'a neka ata? Naweta. Yuĩ. Soko ĩ. Ũmũnthĩ we time ti yaku vindya. Aya mbĩka na imbĩ kũu. We, ekonzi mea metho. Teasya ĩ. Nĩtew'a na what we have agreed is construction to be done on site. Construction yĩkwa mwĩva? Wachana ĩ. Construction yĩkwa mwĩva? Nĩtakwatĩanĩa. Mwoka mwewa tĩambae kĩa kyaũ? Ĩvati. Kĩala. Ti sawa? Tĩambae kĩa kĩala. Tekĩa kĩala. Kĩla trader, every trader will occupy vala ũnaĩ. Yeah? Kila mtu mahali alikuwa ndio anafanya nini? Anarudi. Si ni sawa? Wale wafanyikazi wanafanya kazi hapo watachukuliwa wapi? Hapa. Unless our contractor enda mũndũ wĩna kyaũ? Experience kyaũ ĩngĩ. Nũndũ ũ contractor tyo mũmbelewa. Na tyo lazima aete ma supervisor make, lakini andũ ala meũthũkũma eosa va? Eosa va. Ti sawa? We are constructing modern sheds. Nĩtakwatĩanĩa? We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. Ti sawa? Bado tunaweka CCTV cameras. We'll have a raised metallic shade roof. Yĩ yũlũ, roof ya kyaũ? Ya yũlũ ya nini? Ya cabros for cabros, tunaweka cabros kwa floor na paving. Si ni sawa? Cabros. Ti sawa? Twekalanga in future tũkaekea kyaũ? Terrazzo. Lakini ndiamba ĩkĩa cabros nĩ kenda mwĩke ata? Mũlike. Ti sawa? Aya, kĩla kĩngĩ, 3 meter pathways. Tĩkĩa 3 meter pathway nĩ kenda in case mwaki wakane, nĩ laisi andũ kũlika na kwĩka ata? Na kũvosya. Kĩla kĩngĩ nĩ solar lighting, nĩtwĩkĩa mataa, wĩthĩe mataa nĩmeka ata? Kĩla kĩngĩ nĩtũmũseũvya stands sya ũ display nini ngũa. Nĩtakwatĩanĩa ila nini sya ũ display ngũa, ũkethĩa ndũkwĩkĩa ngũa irundĩkĩtwe ũu. Ti sawa, ona mũtumba nũvũawa, nokakũnwa vasi, noyanĩkwa nesa. Yaani, yu tienda uma vala mwĩĩ ĩtambate vangĩ. Nĩtakwatĩanĩa. Kwoou, syĩndũ isu nĩsyo tũkwĩka, na syĩkwa mwĩva? Mwĩva. Nyie kĩla ndendete nĩ siasa mbingĩ. Ite, nĩmũmbelewa? Mbelewei. Mbelewei. Na mwĩtavw'a kĩndũ, tafadhali. Mũikakyose nũndũ ve andũ o ma vitina. Yu ta asu meũkĩte vava Olonza vava ĩ. Maimwĩa ĩ mama ĩ. Ai nĩ, measya mama ĩ wa ũvũngũ. We? Ve kĩndũ nye naya andũ ma Masakũ ĩngwĩka na ndike. Nĩilye tethe akwa iye mwaitũ akamũtwaa na amũtwaa. Nĩtwakwatĩanĩa. Mwaitũ aiye tata akeka ata? Tata aiye mwaitũ akeka ata? Na eka ata? Yu ndioka. Number one, ndienda syana isyoke sukulu. Ndienda ũnengane checks. Na ĩsu nĩ part ya mbee. Part ya kelĩ yũka next week. Nĩtakwatĩanĩa. Nĩmũũtavw'a na andũ makwa ũndũ tũkwĩka maũndũ. Na nye, hapa ni kazi bila kelele. Nĩtakwatĩanĩa. O ũndũ mwatavw'a mwĩke, mũkeka ata? Ya. Ndienda aĩ veekiwe, syavĩe, syongũie. Nye nĩmũvangĩte ũndũ nĩsĩ nĩmũvangĩte. Nũndũ nĩ mũsyai. Mũndũ ũtaavĩwa ndeka ata? Ndamanya. Kwoou ĩ, andũ nĩmaekane na maũndũ kyaũ? Maekane na maũndũ maingĩ. People are suffering here. Nĩkyo nasye mwambĩkĩwa wathi vava mumye stress. Toa stress, nĩtakwatĩanĩa. Umyai stress, na vai vandũ Ngai ũtaumya mũndũ. Na eka nĩmũtavye, ũthũku wũkaa nĩ kenda ũseo wĩke ata? Woneke. Ĩkĩĩai Ngai. Ĩkĩĩai Ngai. By the way, Ngai nĩkĩwe kĩla kĩndũ. Na manye no netisye kĩvĩla kya gavana 2013 naema ũkwata. 2017 kwathi ũndũ kwaendie. 2022 nalika na give up. Nakwa ndio biashara syakwa na maũndũ makwa nĩkaa, ila syathi naĩ nĩlegeaa. No lasima wĩkĩe kyaũ? Bidii. Nĩtakwatĩanĩa, wĩkĩe bidii. Kwoou, neew'a ũsu ũla waneena chairman ayasya, ndikamũnenge checks, aĩ nĩmũũya, nye checks nĩũkĩte nasyo. Na ũnenga waya we vandũ vaku. Ti sawa? Na ũnenga waya nĩ vandũ vaũ. Nengi ũkasya mama ndaĩka ũndũ. Kĩla mũndũ embw'e responsible. Vaa ve mwana. Vaa ve mwana. Na mweetw'a syĩndũ. Let me tell you, mbesa sya serikali itũmĩawa ũndũ andũ mekwasya syo. Ila syakwa namũnengie, isu no mũtũmĩe ũndũ mwenda. Nĩtakwatĩanĩa, lakini sya serikali inenganawe ve document. Na auditors, in case meũka ũkũlya, nonanie ũndũ nanenganie kyaũ. Mbesa, we wonengane list, ũnengane kyaũ, nengane kĩla kyonthe kyaĩle ũnenganwe. Nĩ kenda ndikovwe. Nĩmũmbelewa? Mũnengane kĩla mwaĩle ĩka ata? Andũ make kũete siasa, Masakũ nĩ ya kĩlasi kĩngĩ, mwa nĩnaumie kĩlasi kĩla naĩ. Masakũ nĩyumie kĩlasi kĩla naĩ kyaũ? Nĩtumĩte vava yuyu tĩ vaa, na tĩendete vaa. Nĩtakwatĩanĩa. Ithyĩ tũkakũnaa syĩndũ ũndũ syaĩle ĩka ata? Ũkũnwa. Nĩtakwatĩanĩa. Twĩndũ tũnini siasa mbingĩ andũ nĩmaumanwa nasyo. Etei cheki nĩnenge andũ. Ndio hizi hapa, Your Excellency. Nĩamba ambĩsya na bursary, tiw'o? Nĩ kenda nũke sya biashara. Nĩmeũsaini, mbe mathangũ meũsaini. Mambe ũka marisi. Tio mari, eh? Tĩasya ĩ, please, checks nithi syonthe. Tisa, they can sign here. Na ũnenga tafadhali ũthi ũsaini. Nĩtakwatĩanĩa, nyie nĩendaa ĩka syĩndũ kyaũ? Syĩndũ straight. Kwoou na ũnenga ũthi vaya wĩke ata? Ũsaini. Na ũyũ wĩ nini? Etawa ata? Mũtĩsya. Mũtĩsya J Mwende. Mũtĩsya J Mwende. E Karatina University. Ti sawa? Nyinya eva? Nyinya etawa ata? Mũsyai wake nathengee. Now, can you come and the parents must take, eh? Not anybody. Mũsyai wa Mũtĩsya. Mũsyai wa Mũtĩsya eva? Athengee vaa ve gavana. Wapi makofi na nduru? Haya, angalia kamera, mami. Angalia kamera. Na uende pale ukaandikishe. Nda uandikishe. John Limu Mulei, Egerton University. John Limu Mulei. Josephine Kituku, Mount Kenya University. Josephine Kituku. Josephine Kituku, Mount Kenya University. Josephine Kituku, Mount Kenya University. Kituku. Eh? Oh, manengetwe, asu ma university manengete 7,000. Nĩtakwatĩanĩa. 7,000. Asu ma university menengwa ngili kyaũ? 7. Na no tĩsĩ nĩ ve vandũ vangĩ tĩendee na ũsisya. Tone ũndũ tũkwĩka ĩngĩ. Nũndũ no nĩsĩ no mwenda ũsukuma mbaka at least mũseto. Ti sawa? Ĩĩ, ve round two. Ti sawa? Thank you. Eh? Raymond Bahati. Raymond Bahati Cooperative. Raymond Bahati Cooperative University. Raymond Bahati nĩ waũ? Raymond Bahati. Ambai ya kiuote. Daniel Wambua, Maseno University. Joseph Kiilu Nyumu, kwa Nthanze High School. Kwa Nthanze, asu ma primary tũmanengete 5,000. Secondary. Secondary. Secondary manengetwe ngili syana? 5. 5. Vivian K Mulwa, Matungulu Girls. Vivian K Mulwa, Matungulu Girls. Matungulu Secondary. Joshua Musimi, ACK Saint Luke's, Wote Township. Joshua. Patience Musimi, Mbooni, Saint Teresa Mbooni Girls. Etawa ata? Patience. Patience Musimi. Ĩĩ, nĩ mbingĩ. Aiye, ve ingĩ. Ete mbasari syonthe ndi. Patiana yote. Nina time. Okay, Your Excellency. Ona kwa tukakania ita. Brian K Maingi, Kya Mithenge. Brian eva? Brian Maingi, Kya Mithenge Secondary School. Brian Maingi eva? Soma zote haraka. Boniface Kiio, kwa Nthanze. Boniface Kiio, kwa Nthanze. Nicholas Mwendwa, kwa Nthanze. Nicholas Mwendwa. Kwa Nthanze, okay. Dennis Kyalo, Muvuti Boys. Dennis Kyalo, Muvuti Boys. Shika hii kwanza. Dennis Kyalo, Muvuti Boys. Elizabeth Mino, kwa Nthanze. Elizabeth Mino eva. Judy Katungwa. Elizabeth Mino. Judy Katungwa, Kyeni Baptist. Judy Katungwa, Kyeni Baptist Day Secondary. Eva, Judy Katungwa. Brian Mawia. Mutituni Secondary. Brian. Brian Mawia. Brian Mawia, ũkava, ũkava. Brian Mawia eva. James Mwendo, Saint John Tala High School. James Mwendo. James Mwendo, Tala High School. Michelle. James Mwendo. Michelle N. Kioko, Moi Girls High School. Michelle Kioko, Moi Girls. Michelle Kioko. Morris Mwendo, Mbaikini High School. Morris Mwendo. Ethan Charles. Tũkatĩe. Ethan Charles, Kathiani Boys. Ethan Charles, Kathiani Boys. Ethan. Kathiani. Kathiani Boys. Kathiani Boys. Ethan Kyalo. Kevin Mwendwa, Imale Boys High School. Kevin Mwendwa. Kevin Mwendwa. Stephen Kioko, Kenya Institute of Management. Stephen. Vinyĩĩa *232*90#. Wĩkwatĩe.